Zacznij od rzędu przygotowawczego po lewej stronie robótki. Powtórz dwukrotnie sekwencję. Jedno oczko prawe, jedno oczko lewe, a następnie powtarzaj do ostatniego oczka sekwencję. Wykonaj jedno oczko prawe, narzut, jedno oczko prawe, narzut, jedno oczko prawe. Wszystko to w następnym oczku. Zrób jedno oczko lewe, jedno oczko prawe i jedno oczko lewe. Ostatnie oczko przerób na prawo. W rzędzie pierwszym, będzie to prawa strona robótki, wykonaj dwukrotnie sekwencję. Jedno oczko lewe, jedno oczko prawe, po czym powtarzaj do ostatniego oczka sekwencję. Pięć oczek lewych, jedno oczko prawe, jedno oczko lewe, jedno oczko prawe. Ostatnie oczko przerób na lewo. W rzędzie drugim wykonaj dwukrotnie sekwencję. Jedno oczko prawe, jedno oczko lewe, po czym powtarzaj do ostatniego oczka sekwencję. Pięć oczek prawych, jedno oczko lewe, jedno oczko prawe, jedno oczko lewe. Ostatnie oczko przerób na prawo. W rzędzie trzecim wykonaj dwukrotnie sekwencję. Jedno oczko lewe, jedno oczko prawe, po czym powtarzaj do ostatniego oczka sekwencję. Pięć oczek lewych, jedno oczko prawe, jedno oczko lewe, jedno oczko prawe. Ostatnie oczko przerób na lewo. Rząd czwarty zrób tak jak rząd drugi, rząd piąty tak jak trzeci, a rząd szósty tak jak drugi. W rzędzie siódmym wykonaj dwukrotnie sekwencję. Jedno oczko lewe, jedno oczko prawe, a następnie powtarzaj do dziewiątego oczka przed końcem sekwencję. Mając włóczkę z tyłu robótki, zdejmij dwa oczka jak do przerobienia na lewo. Przerób razem trzy oczka na lewo, przeciągnij dwa zdjęte oczka nad oczkiem lewym, wykonaj jedno oczko prawe, zrób jedno oczko prawe, narzut, jedno oczko prawe, narzut, jedno oczko prawe. Wszystko to w następnym oczku. Wykonaj jedno oczko prawe. Na koniec, mając włóczkę z tyłu robótki, zdejmij dwa oczka jak do przerobienia na lewo. Przerób razem trzy oczka na lewo, przeciągnij dwa zdjęte oczka nad oczkiem lewym, zrób jedno oczko prawe, jedno oczko lewe, jedno oczko prawe i jedno oczko lewe.
W rzędzie ósmym wykonaj trzykrotnie sekwencję. Jedno oczko prawe, jedno oczko lewe, po czym powtarzaj do trzeciego oczka przed końcem sekwencję. Pięć oczek prawych, jedno oczko lewe, jedno oczko prawe, jedno oczko lewe. Na koniec zrób jedno oczko prawe, jedno oczko lewe i jedno oczko prawe. W rzędzie dziewiątym wykonaj trzykrotnie sekwencję. Jedno oczko lewe, jedno oczko prawe, po czym powtarzaj do trzeciego oczka przed końcem sekwencję. Pięć oczek lewych, jedno oczko prawe, jedno oczko lewe, jedno oczko prawe. Na koniec zrób jedno oczko lewe, jedno oczko prawe i jedno oczko lewe. Rzędy od 10 do 13 stanowią dwukrotne powtórzenie rzędów 8 i 9. Rząd 14, zrób tak jak rząd 8. W rzędzie 15 wykonaj dwukrotnie sekwencję. Jedno oczko lewe, jedno oczko prawe, a następnie powtarzaj do 5 oczka przed końcem sekwencję. Zrób jedno oczko prawe, narzut, jedno oczko prawe, narzut, jedno oczko prawe. Wszystko to w następnym oczku. Wykonaj jedno oczko prawe. Zdejmij, mając włóczkę z tyłu robótki, dwa oczka, jak do przerobienia na lewo, przerób razem trzy oczka na lewo, przeciągnij dwa zdjęte oczka nad oczkiem lewym, wykonaj jedno oczko prawe. Na koniec zrób jedno oczko prawe, narzut, jedno oczko prawe, narzut, jedno oczko prawe. Wszystko w następnym oczku, po czym powtórz dwukrotnie sekwencję, jedno oczko prawe, jedno oczko lewe. Powtórzy rzędy od 2 do 15, by kontynuować wzór.